ja teeme sulle hunniku moodi ma. Siis hakkas, kuidu ma ütlesin moodi? Kuule, tervitena. Kui sa oled nii kiisakas, see on kõige. Arvad ka. Sa ütlesin, et süüa üles haidus. Vahest ikka nüüd. Vahest. Me oleme vaatama. Kuule, nii... Kuule, mis sa seal võtakas? Tomad või? Ma lootsin äkki sulle õnne tõrda. Noh, nüüd siis, kui sa nüüd purjus oled, kui mõtled? No kuule, ma mõtlesin või juurde, et ta nii ma äies istunud. Jäme juurde läinud, kui nii äies teed. No hea, aga mõtle, kui hea oled, kui äkki oled põrk, kui oled olnud. No jõud, jõud. Ah, tulis, jah, jah. Tutsi, tutsi. Tutsi, tutsi. Sa oled ikka kõrvi ja kisaga, see on tõsiselt. No, mis toimetate? See on nagu üldse süüa, aga ei ole saanud. Ma olen kaalu lõpetaja andnud. Ja ahti tuli kaalu. Aga ei, mis saaks nüüd, võtta ahti kaalu. Aga mitte vitsa kaalu, aga ahti tuli tee. Selle kohe tee selle andnud. Hakka nüüd. Mis toimetate? Tammele tähtis, et teile pakasin süüa. Ma juba tahtsin selle auto pakasin lahti teha. Ossa raks, sa nüüd ka auto on teile saanud? Jah. Ossa raks. Ilge. Väga tuusi. Ja palun. No, Oskar Raks. Katki ei ole midagi. Oskar Raks, no jah, siin on masutamist. Masutamist. Pool aastat. Võtta vaatak. Võtta ka. Me nagu nii, me nagu nii isaga ei sõine, kõik ära nüüd. Mul on tõjad nad. Aha, aha. See ei ole tõelda tõstele. Kus see jõu saab olema, kus see ei liha ei tõelnud? Nii ka lihast jõutu. Osa jõid, jah. No kuule, mis saadud ka ei pärnud, kui ma ei jõu? Ma saab mahutagi sisse nüüd kuidagi. Neile kosutus. Aha, aha. Ja tuli pahklid. Natukene õli ja natuke makaroni ka. No jah, ma tõin sulle ka. Arstile näevad. Nii ma hiljem küsin tagasi, aga siin on ajakirju ja mõne tõel raamat. Osa väiksed on puudu kõik juba juba. Ah, ei, noh. Ja mõtta kokku võtta. See mant on sulle. Rohkem ei olegi. Selle ma inem korjan tagasi. Jääki tahad lugeda midagi. Ei, ei, ei. See on igast uued ajakirjad. Ei, ei, ei. Muidugi on aega lugeda. Ei tõesti pole aega lugeda. Siin on veedemanni. Sina loed, sul on aega küll. Jah.
Pues yo que no la.
ei. Aga siin samas kõrval kukkus üks samas kukkus seal see üks kuusk maha. Ma mõtlesin, et ma saan selle ära nülgida. Ja just tuli remondist. Tuli just remondist. Noh, aga ma siis siin on nii jubine. Jah, aga seal tegelikult toores, kas võiks hoiti bensiin ka on? Jah, jah, kõik on sees ja võiks bensiin. Ma võtta, et toores bensiin on sees. Aga ta... Ära see nimelt kõige. No see, kõik. Peale seda ei tea panema enne seda, mis sealt peale lasta. See lõlle, kui sa jõssid seda partneri. Mis asi on see? Võtta, võtta. Võtta, las saate tõmbad. Ära lolli mängi, aga mõne on kõik. Sest seal on mingisugune peale läks, siis nukk ka mingisugune mingid jubined seal on, ma ei ole päris kindel, mida nad seal. Sa lõe, kui sa ütlesid seda partneriga? Ei noh, sellest ma ütlesid. Ja siis on siit kuskil. Ah, siin on mingi juhis on, aga ma sellest põrjus. Neli korda tuleb vajutada. Seda ma kõigest võibolla ei jõua tõidu. No siis pole hullu, mina see käima ei saa. Sa võtla selle toores maha. Ma ei võtsa sinna tunnud. Mis see? See siin mingi instruksioon, et neli korda tuleb vajutada number ühte. Ma ei tea, mis kus see... Ei, see, kui ma seda instruksioon ei mitte kunagi ära vaata. Kui sa saagi ei tunne kõdi ma, siis sa kaotad nagu nii, noh. Sest ta just tuli sealt nagu remondis, sealt ütles, et see tõetab, et oho. No näe, no oota, isa kõrge sai käinud praegu. Näi, mis sa tegime. Vaatis natukene kaasi, mängis enda nuppudega. Eesti rõppu. Sina paneks selle peale elu sest tundene. On ju? Ei, no ma selles, ei ma see nuppudra võin, aga seal on vaja... Ma arvan, et mina olen ka vist äppe jäänud, aga mina olen seda partnerit ei usaldanud. Partner on väga sit saagnud. Ja ma ei saa mõne üksiku paika saagimiseks vaata, siis ma ütlesin. Selle on sinu maga? Ei, ei. Või sa hakkad siin naabritele kõdima raha eest tööd tegema? Ei, mul on lihtsalt, ma räägin, et tahtsin vaata, mul on siin nii kõik aikad, et siin ära öelda. Need on sinu maga kõik sinu? Nojah. Ja nüüd kirvega purustud tekki, aga mõne mõtet kuru. Sa ei siin isegi palju sellega üle jääb või? Ma olen vabalt. Oho. Kõike lõpp kõdi. Aga kas... Isakama, ma olen sõnda midagi teinud. Pidur võtta maha, jah. Ma võtta pidur maha. Muuta pidur võtta pidur. Ma näed, toot meeta, mida kõva. Ma tead, et see. Ma tead, et see, siis asi töötab. Kõrge. No ma korra proovin siis vaatan, kas ma siin... Ei, praegu pole vaja, või rõidan juba neid toal... Ei, no, las Margus ette venda nüüd... Ei, nüüd on üles, siis käima. Jah, ja nüüd on ka käima. Aa, okei. Aga seda ei ole vaja siltse nagu või? Seda, see pidur, jah. See on pidur, jah. Kui see peale läks, siis on põterjale, noh... Aga nüüd on pärast selle kinni või? Jah, nüüd on jälle, jah. See soojast peast, aga külmast peast. Näiteks, kui ta tommel saagi käime panema. Vamba amiku. Nii, nii. Siis tõmbad selle sinise välja, see on see toorklapp, noh. Nii, nii, nii. Jah, ja siis see lükkad ülesti ja siis hakkad põhi. Ah, timm, siis on asi selge. No jah. Väga hea, ei tümara. Siis on üks asi sessud. No aga mõtlegi, see on nüüd juba partneriga, nii ma see ei ole õige õige. Ei noh, see, kui ma siin üks, et kui laudu saan, see pole vahet midagi, ma saan parem ikka kui käsi saa ikka. Selles mõttes, et ma võtsin nüüd enam vähem üks, et mingid õli, see, et... Aga tead, siis sulle
Ja, ja. See vist juba ongi segu, ma arvan. Ei, no, sina ei saa öelda, kodima siin teed. Sa pead ise tegema. Enda kuskil on kord kekki. Sa pead ise tegema selle. Tule ohti, bla bla bla. Arvata on, et tule ohti, kui kütus on. Sulle möödi õigest, aga mina ei tea. Sait õigest. Ma ütlesin, et panku mulle seda sae kütu, seda sae pentsuna. Või seda sae. Siin kordi on vene, siin vene keeles on peal, ma seda vene keelt ei jadu. Siin on ka vana saagest venema, see on selle kodima kütte peal. Bio lagune võli, 2% mingi õli. No see on sik. Panna juurde õli nagu. See on kohe öelda, see on sik. Siis panna õli juurde arvada. Kuule, lähme ja võtame õlutu. Siin on jõhke ja kodus. Siis on timme, ei tõmmada. Kõrast on punased juba, soojad. Kõrast on kümme tööd ette jäänud iga kõrast. Ei, no vaata, kui taevad saed, siis ikka ei ole selles mõttes. Umbes sama tehnoloogia peal. Väga parte ei ole saa, kui. Ei, noh, mis vahest seda? Ei, rohkem saa, kui. Ega ma ei lähe ju sul siin, ega ma vihma metsa ei lähe sul siin. Maha võtmõrju. Vaatad seda ise kõdima uus kornad kõdima, ma ei juhu seda kõrima korralikult maast ülesegi tõstada. Ma hakkan sellega saagima, siis ma pean puhkama iga üle poole tunni tagantri. Aga sul on aega ka. Jah, mul aeg on. Mõttegi lihtsalt väikest kergit tahtsin vaatama. Okku, jätkuvad saagi. Noh, mul on paikki selline. Mul on plaanist. Jah. Sulle siis aega püüda ka võtada ja võtada aega. Ei, see on nagu majutusplaanil rahutis asjana, kus ma tean päris elamisse minu lõpus. Aga mida ei rahul on? Ei, no mis ma siin rahul nüüd on? Noh, taati, hakkame vett sisse panema, enne. Nükkene kõrdi või kausi, enne. 700 eurot rõh. Ja võidi ei ole palju eetud. Sisse rõhku. Ma olen ilma isatud. Ei, need ongi, mul on nagu erinevas jalaomandud. Mul on... Mul ei kus ma nüüd ümber vahetan. Kui ma nüüd ümber vahetan, siis on veel valem ju. Nüüd on parem. Nüüd on parem. Aga need on hea, et avastus peaks ise seda materjali võtma. Nüüd see sussid on hea teha vaata. Villist, jah. Ja tihtad, jah. Sul seda vilta muidu nagu üleva. Mõssus, ei ole kuskil, aga kuskil see kindlasti leiab. Anna, kui jumali jõudu. Kuskil see kindlasti leiab. Vajandame need, põradima mingi 1300 eurot, et põradima tutud. Mis me on tegu veel hakkanud? Aga ma ei ole vinti. Anna mulle vinti. Aga vähemalt vaata, kui ilusad on. Ja ma olen kiirem ikka samamoodi käin. Ma siin ise rattudega tegema, nüüd on peaga ja kutu suletud. Proovida ei antud, aga katsuda. Mõtles vähem. 1300 tosse katsudega, see pole naljadile. Ujuks pärast ja meeldada. Ta teeb kalendris, iga kord tuletab meelda sa jõuludega koos. Jah. Tähtsalt pival, kui ma sain allari tosse katsudega. Aga oota, ma tahtsin tegelikult randa, mul oli ühed. Ei, mis mul siin ellest teesid on? 42 allar on väike tule, enne. 42 on väike mõju. Mida on 47. Ole, natukene võtame. 47. Katsume, natukene ootama. Ma ei leia neid enam Nagu jahe lõppe on praegu vendas. 46 tegelikult, aga uskumata suur jalg. Aga elektri on jah väljast. Sama pikku sääre vald. No kuule, see vool on meil peab kõige väle. Enene mõju tagagi. Meil ei ole. Sul on olemas. Nii. Meil ei ole.
siis veel ei ole. Kas ma nüüd saan natukene oma pojaga rääkida, päris õhtu keeles ja ilma sinu ja vahel tegemata? Kui sa normaalselt juttu räägid, niimoodi ka ei tega vahel. See on elama ja poja vahel, just ma lartu ja vahel. Mis asi selle sinu telefoni numbri ka on? Mis see olema peab? See, mis on see number. No kui elektrit ei ole, see ei ole elisti. Miks sa minul sinu eri number vaatanud? Jah. Palun laske minul nüüd lõpuni rääkida. Teete niiksest lihtsalt asjad, niiksest kosmoseid. Kui inimene ütleb nii, et see on tema number. Nii. Kolm kuud on... Mina ei tohi seda... Ole vaid rääkida! Ma ei tea, aga... Kas te võite nüüd natukene civiliseerituma? Mina rääkida. Sina võite. Ja mina ei vista, aga palju riskiid, et mulle kuuled Markus kätte ei saa, et mis asjad see kuuled jäma, mingi vene on nagu kätte vastu ja vene tule klassist, et kuuled. Mida sa valetad, sina edesid? Ei, sina edesid. Ma räägin, võtan jutu kokku, mul on kaks numbrit ja mõlemad on välja, sest elektrit ei ole ja kui see kuskil ei... Ei, sul on mingi kõdima 17 numbrit. Ei, ma need ei ole. Palun ole vaid. Teemis lõpeb 40, see on ainuke number, mis minu tegelikult on. Nii. Ja mina muud numbrit ei tea, mina tean, et mina... Markus ei tea, siis mul on see number, tuleb sinna, et see on Markus. Ja noh, tema on juba sidinenud. Kolm kuud on see tema number, annab tema erisest, sai selle vaba numbri. Ei ole, kui ma ühest erisesin paar või tagasi Markus, ma sain selle sama numbri. Ei lähe mul rääkida lõpuni ju. Ma arvan, et rääkida. Jumal, ole vahitraid! See võitele tõpikile ei vahet selle, sellepärast ühe sõnaga number järelikult, kui ta välja ülitöö on suunud kuskil teise numbri või edasi, noh, asi lähe. Nii, siis nii, et teie põhkis sõgeleb mingi kahtest asjadega, sada inimest helistab päevalt päevalt, aga tal on väga palju sõttu. Mulle küll ei helistagi, hea kui kuus korra helistab teid, siis hästi. Ma olen üle 5000 sõga. Kusu ja jälgi, päris jälgida mingi lõdima paar tuhatele. Et niimoodi, kui sa helistad Markusele, sa mitte kunagi ei saa kindel olla, et sa Markusega räägid üldse. Nii, kas ma saan Markusega ka rääkida vähem, kui on sinu mulle peal kuulunud? No nii. Ühesõnaga, number suunab edasi kuskil vene kuti numbrides, ma pean seda kuskil telefoni külma suurima, mis on lindur suunab. Tema ütleb, et Elisest sai tema selle vaba numbri, ma ütlen, kuidas sa saad vaba number olla, ma ütlen, et ma eile hommikul varame rääkida sinu peal. Ma ütlen, kuidas see võimalik on? Ma ei ole saanud. Selle on lihtne lahendus. Lahendus võib olla selline, et mul oli kunagi enda see telefonnumber oli edasi suunatud minu mingi teisele varunumbrile. Aga see teine varunumber on ammu ära kustunud. Ja nüüd on teine inimese vaba number endale saanud. Ja siis automaatselt, kui mu telefon välja saanud... Ma olen edes nüüd sõgevad ühe numbri. Lase mul lõpuni rääkida, siis ma saan seda sõgikid ära. Jah, nii või. Ühesõnaga, kui mul on ennem olnud igasuguse vabaside kõnekaarte ja siis mul oli tagavaras need kõnekaardid ja ütleme, mul on see praegu põhinumber. Aga põhinumber võibolla oli mul kunagi suunatud mingisugusele kõnekaardile, aga need kõnekaardid on ära kustunud, aga nad lähevad uuesti kasutusse. Ja nüüd, kui mul telefon väljas on, siis seal on telefoni firmas on mälus ja suunab endiselt edasi, aga ütleme, see number juba teisel inimesel vaata. Noh, siis on niuke asja võib olla, ma olen seda järgi uurimas. Kas on kolm kuud tema oma olnud? Ei, no mis vahetab mitu kuud, aga ma räägin, et... Tema oli nüüd ise, kuule, mille on seda siia? Ma lülitan telefoni välja ja kohe lülitas ka. Jaa, mille ta on ennast teinud? Ma tõenäoliselt nüüd uurima seda telefoni firmast, et mida seal äkki on edasi... Mul suunam ei ole jäänud mingisugune suunam. Mul on see ainuke number, mis oli... Jaa, mis selle inimese number ongi see, kelle sa edistasid? Mis tema number on? Sinu numbri peal... Ja sa pead ju temalt küsima, mis tumber tema... Ei, ma helistasin ka sinu numbri peal. Tema on sinu numbri peal. See ei ole vaja. Ei, ega see, et ta helistab mingi numbri peal. Mingi venelane võtab vastu. Ja see, kes vastu võtab, ega need ei pea vaja tööda. Ma saad aru, sinu number oligi tema numbri. Kas sa küsisid, et tal on 522, ta ütles sulle selle või? Siis ka uus kuul. Uuri tõrv.
Aga väga info, siis ma uurin selle nüüd Urmas Pelikale. Ei ole siin. Ei ole Pelikult. Otsa üle tee. Otsa üle tee. Ja see ära nüüd naabriste uue. Sõnna, kuna tema, see kus on tussi ruumi üle tee. Otsa üle tee. Seal ei ole see tussi ruumi, aga ära ja tussi lõtse. Ma kakulsin. Kule ta on? Ootsmised. Ei ole ka mis tähendab, mis saab. Tähendab, mul siis nagu sinuga ei saa ühendust olema. Mis see on? Mis on meda lülitatud? Ei no, elektrist... Ei, te teisid kohe, et ma lülitan selle telefoni teistu välja. Ma lasta lülitada, aga ma räägin, et elektr tuleb tagasi mul. Lülitad kõndus, kõik ei ole. No, mis see on teha? Kui kõik on minu sõprad, kui ole keegi helistab, kõik räägivad sõba, aga mida ei saa kellegi rääkida. 100 inimest ei päeva sõlistama. Mul reaalselt peale sinu helistab võibolla 6, 1 või 2 inimest. No mina ei ole see sõber. Sa oled helised kõige tihedem. Sa inimese ei ma ei räägi. No sina helised kõige tihedem. Võib väga arva kõige teine helistab. Ma näed. Ma täidan 100 inimese ju koha ära. Plinks on täidetud kohe. Aga ma seda arvan, mul on ka keegi teine ka ütlenud. Selle peab välja uurima, mis seal toimub. Aga ma arvan, et võibolla on mingi nukk asja, et võibolla... No võibolla tuleb need kohud välgi siin korda saada muidugi, et nad saavad asjad liikuma, aga sellise on see, et mul peab olema, Allu seda mulle ei anna. Mis seal anda on? Allu ütles, et tema on mingi sinu... Ah, ta luulutab nii sama, seal ei ole mingi salanumbrit, kui ma hoiad. Ma ei ütle siin... Eesti vabariks mingi salajastu. Ei ütle, ütle siin... Salaja trekk. Õue rääkima, et ta elistab seal. Läbi teise satelliidi helistada. Ma peatin kuule. No siia sõna. Secret service on see. Sala teiste värkis ei ole. Secret service on see. See on teiste värkis. Noonjala, poonjala. Sala asja Eestis on. Mida me sinna... Ja ma pidin... Kui isegi president läks välja peale Putinil, oli kõik presidendi küsimused juba kauti kohal olevalt, kui ta küsima pidi hakkama Putinil. Aga... Et enne kui ta kohal jõudu selle poole, nii et selleks nii siin salajast nagu... Ei noh, ma ei saa aru, kas siis see, kui me valik kindlasti, et teile, mis ma vene kirjus, kui te vene kirjus rääkis, pool tundi. Eks see kindlasti see rahva eepos saab pärast sellest kokku rõõda. Aa, Kolmas salajal kohal. Ivan uskab, et olen sokk. See lumi valgud keskele. Kätma kalemi pojad. Kätma kalemi pojad. Ja kas me ootsid jaa, aga nii, et tõrsa, et ma peasin ootama ära, kui mul tuleb see voodi tagasi. Ja ära laakuma tõrsa. Ja, seda nüüd küll, aga... Aga siis ma elisin telefonifirmas, küsin, kas sul on mingi suunamine peal või mitte selle pärast, noh. Kes see inimene rääkis, ma rääkis inimene. No võin ma praegu proovida, kui ma elistad mu numbrile, mis ta ütles, anna mul oma numbrile. Tõrsa, tõrsa, tõrsa. Ah, ei ole üles, mida tegelikult. Ja minu peal tõrsa. Ja ma võin välistama numbri, vaatame, mis ta ütleb. Ei, mul üks varguse number on. Ja mina ainult üks number, meil rahvud ei ole mingi number. Pane seal 522. Ei, mina ei tea. 41 lõpuga. 522-9-0-4-1. Jah, 41 lõpuga ei saa olnud varguse number. Ütleb kohe, et teile pole vastu. Ega ta siis... On välja lõetud. Vahest ta ütleb, et kaest, kui sa suunama hakkab, teed midagi ütleb, et hakkab suunama. Ei, ta ütleb kohe, et on välja lõetud.
Vaata, et seal vaatab, ühes alla vajutab, kandilis nuppus, see reguleeri väel vahes. Venas kule, kes nüüd selle näha praegu oli? Juhu, kui tõenud nii kõige? Oli seal vootu peale, kui kule korreid oli. Ei, ma saan inimese koolise nii ronida. Ma olen vahe tuhtel sisse vaata. Nii, minu kodid on siin, jah. See nahtele kogemine. No see, sinu kõige äldsid. Ja kui aja enne võib väga lugeda midagi. Ja nüüd on nagu tõlus väga nii juba. Ei ole vajalik kõrst nagu. Võtta see tulevam käsi siis. Jõudik või see. Ma mingi kahe kuu pärast umbes tulen, siis ma korjan üles nüüd. Aga selle on kõik sulle siis. Vaata ise, mis sa siit tahad. Ja kui ei taha, siis jätta see siia, mis ei taha. Ei, mina võtan kõik ka. Ma panin sulle need kolm asju sinna. Ei, ei. See tundub ei ole. Noh. Ei, saa, mis ma siin seenetame üle? Mis me siin seenetame üle? Ei näe, et tõle, siin on enda kõdele luudid käppades on nagu jõudu korda kõrge. Noh. See on need kreeka pähkud. Mida sa neid kui kaambriga taavad, aga noh. Noh, vaata, kas mulle see tukka tuli? Kõik on tõllud. See on vaatud. Näe, see. Tükk on, jah. Jah, meil saab, meil saab. Kõdu on kõrnud, ma ütlen nii lõue. Need on hea, need toovad hea lõnne sellepärast. Kus see vartus tõrgu? Näed! Näe, vaata. Näe, siis ma võin sulle... Vekki seda, kui taha. Ei taha, juba peame sitte. Kuule, vennad tule. Kuule nüüd. Vennad tule siia korra. Ole sina väitse. Jah. Okei. Jätla meid, et toidukorab on siin. Pane see... Üle... Oh, me helista mulle küsi selle põhjus. Selge. Kui on siin kapis? Kui me saame, nüüd tule. Siin kapis, jah? No võibolla jah, on praha. Aga meissa peab ka natukene sorteerima siin, ma ei tea. Kõik võimalik asju on siin... No võib-olla terve keldes me on kõik, et arvan, ei näe nagu ütle moodi. Me peame tõesti minema. Kui rohke või rohke tõhki, tõhki. No suuret tänud, et siis... Läsi enele ütle, ei tähti. Ei, mitte ei sisse tulete, ei ole välja. Aa, annal, kuule, tule. Ma arvan, et ära tõi kõnegi paar korra alla. Tule uksse augu, et tule korra siia, ma... Allar! No, suurasti! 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 Miks ta nii lapu oli? Noh, mis ta on siis? Ära sülita välja teed! Palju siin ees teed on? Siis oot, aga ära oleks, ära kõige mitte kõige. Ära kelle kõige mitte, ära kõige mitte kõige. Selle kõige, kui ma tagasi on, siis on... Aega võtame, et meil on kohtu. Noh. Mis sa ei tea, siis sinna ema, ei tea mitte midagi. Sinna ära. Noh, jah, see... Noh, jah, see... No lähme nüüd. Sütsu piiru nüüd, jah? Mida ka tegid praegu? Simulsioon. Mida ka tegid praegu? Kõrv see alkohol, mida ma joon, see hävitab seda. Mine autosse. Näe, näe. Aga jah. Ei, ma räägin Margusega. Sina ei ole mitte mingi ütle jälle. Ole. Lähme. Mille ma saan nüüd siis vägema hooga peale, kui sul on nüüd. Kus see seda Merlin vastas? Millist Merlin? No seda seriaali, kõrdi ma... Merlin. Nimi on Merlin, no. Ma tõsiselt soovitan seda vaata seda. Tõsiselt vaata seda. Muidugi lõpp on hästi kurb ja kõikene valus vaata, no. Kule. No. Mis moodi me siis, ma nüüd saan kõrgunetel korrugud värgid tulevad, kui ei kelistame siis saame... Kuule, ma ärin ühe vist autos ära teilt võib-olla. No, isa ikka annab sulle. Ikka saad.
mida kaks sulle meie kõige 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 praegu ei ole poodi oh iitsan jumal kõige oh aitäh no kuule olge tulid noh lordi luks lahti kuule aga ole siis ikka niimoodi saadaval jaa ole sellega ettevaadik, et sisaldab kõrre tema kloori. Ma saan nüüd politseisi öelda, et poiss on leitud. No näib, kes ära kadus vahetud. Isa keski, see nüüd seda politseisi. Sinu isa keski, see nüüd. Millen ma ära kadusin? Ühendust ei saa. Jumal hoia. Palju keskis kohe politseisi. No ta ei ole minu, elistagu mulle ka ühe korra kas aastas. Aga ei saa elistada ju. Ei, ta võiks ühe korra aastas mulle elistada, oleks väga hästi. No võt, see on nüüd juba suhtlemise. Jah, soovida teine kord talle. Kuule hüva! Noh. Kalli teha. Noh, kalli teha. Noh, ei rüvi kui käinud jah. Püüame. Noh, näeme. Teine nii. Noh, püüame peale. Ikka. Tšau ene. Ma võiks ma pere mul natukene proovida midagi paremat.